Tarnikkut katsorsaaviup illutassaata kiisami piviusunngortinneqalernera. Tarnikkut nappaateqartunut sugisaasut peqatigiiffianniit nuannaallaatigineqarpoq. Piviusunngortussanngortoq uagut aamma nuannaarutigaarput. Inuugujoq, decembarip aqqarnganni Qanorooq isiginnaarluarisi. Kommunilli ikiorneqartariaqarnera pillugu Kommune Kujallermiit sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep isumanittoqarfimmut akisussaaffik Naalakkersuisunut novembarip arfineq-pingajuani tunniuppaa. Kommunillu tamarmik aamma Naalakkersuisunit ikiorneqartariaqartut taassuma oqaatigaa. Kommune Kujallermi borgmesterip nammineq oqarnera naapertorlugu Isumaginnittoqarfimmi suliassaqarfiuallaartumi sulisussat naammannginneranni Naalakkersuisunit ikiorneqarnissartik pisariaqartippaa. Meeqqanut tunngasut 800 sinneqarput aammalu innarluutilinnut. Tassa suliassat katillutik 1000 sinneqarput. Taakkunanilu pinartut 500 sinneqarlutik. Naalakkersuisut ikiuunneranni Kommune Kujallermit Isumaginnittoqarfik tamarmik tiguneqarpoq. Borgmesterilli akisussaaffimmik tigusiffiusup oqarnera naapertorlugu ilungersunartut aaqqiissuteqarfiginissaannut akisussaaffiup Naalakkersuisunut tunniuttariaqarnera aqqutissatuaanerarpaa. Inatsimmi allamik tunngavissaqannginnamik tassa suspensionslov atortariaqarsimavoq. Taanna inatsit allanngorteqqaartinnagu aatsaat kommuni ikiorserneqarsinnaanngitsoq. Tassalu septembarimi. Uanga septembariminngaanniit decembarip januaarip tungaanut utaqqisinnaanngilanga. Stine Egedep oqarnera naapertorlugu Isumaginnittoqarfimmi suliassat pingaartumik meeqqanut susassaqarfimmi amerliartornerat ajornartorsiutaanerpaasoq nunatsinnilu sulianik isumaginnittussat naammannginnerat pissutigalugu Danmarkimut ikiortissarsiortariaqarsimapput. Ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik meeqqanik suliassanut tunngasut eqqarsaatigalugit allaninngaanniit ikiortissarsiortariaqarsimavugut pissutigalugu suliassat amerlammata sulisussaaleqiuarlutalu. Taassuma sulisussanik avataaninngaanniit amerlalaartorsuarnik pissarsinik kingunerisaanik suliassat annertuut suliarineqalerput. Stine Egedep oqarnera naapertorlugu ajornartorsiutaasoq naaffeqanngilaq. Nunatsinnimi kommunit allat aamma taama ilungersuuteqarput. Taamaammat Naalakkersuisut nunatsinnut tamarmut ikiuisariaqartut aamma isumaqarpoq. Naalakkersuisunut PKG-mut saaffiginnissuteqarpoq imaluunniit siunnersuuteqarpunga ukiarmi nuna tamakkerlugu iliuuseqartoqartariaqalersoq. Kommune Kujalliup ukiuni pingasuni isumaginninnermi siunnersortinik avataaniit sulisitsinerat 20 millioner koruunit tikillugit naleqartoq borgmesterip Stine Egedep ilanngullugu KNR-imut oqaatigaa. Taavalu qulequtarisatsinnut, tassa tarnikkut katsorsaaviup illutassaa ima isikkoqartoq. Isikkoqartussaq Nuummi sananeqassaaq. Taassuma piviusunngortinniarneqarnera piffissami sivisuumi ingerlanneqarmat kiisami piviusunngortinniarneqalernerani tarnikkut nappaateqartunut sugisaasut peqatigiiffianni Sugisami ukiuni 18-ini siulittaasuusimasup maannalu ilaasortaasup nuannaallaatigaa. 67-imi naammassigama. Ezekias Therkelsen Sugisami 2004-miit 2022-mut siulittaasuusimasup tarnikkut katsorsaaviup illutassaanik nutaamik Nuummi sanasoqartussanngornera nuannaarutigaa. Illutassaa aatsaat tassa massakkut piviusunngortussanngortoq uagut aamma nuannaarutigaarput taamatut pilersinneqarnialermat. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain aamma ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen Nuummi tarnikkut katsorsaaviup illutassaata sananeqartussanngornera ataasinngormat avammut saqqummiukkamikku aamma tulluusimaarutigaat. Suu, taamani. Ezekias Therkelsenip Sugisami siulittaasuunermini pilersaarut ilisimaarilluarnerarpaa. Illutassaa taanna ukiuni arlalissuarni utaqqinikuuarput. 2008-mi psykiatriimi sullissineq nunatsinni angerlaanneqarmat taamanikkullu utaqqilernikuuarput inatsit taakkununnga atuuttussaq taavalu illutassaa aamma taakkununnga atuuttussaq nunatsinninngaanniit isumagineqassasut. Maanna tarnikkut katsorsaavik AIDS-imik taaneqartartoq katsorsartittunut 16-inut inissaqarpoq. Katsorsaavissap illutassaa nutaaq 22-nik siniffeqartussaavoq. Illu peqqinnissaqarfiup qalipaataanik sungaartumik qalipaateqassaaq, ilusiligaanermigullu napparsimaviup saanap illutaanut aamma naleqqussagaasalluni. Uninngasut taamatullu aamma sulisut pitsaanerusunik avatangiiseqalernissaat timikkut eqqarsartaatsikkullu atukkamikkut pitsaanerusunik nutaanik atortoqalernissaat eqqarsaatigalugu qutsaannaqaat taamatut nutaamik avatangiiseqarlutik suliffeqartussanngormata. Tarnikkut katsorsaavik nutaaq atorneqalerpat sullissinerup pitsaanerulernissaanik Ezekias Therkelsen neriuuteqarpoq. Tassami nalunngilarput nakorsat taavalu aamma katsorsaasut allat amigaatigineqartuartuusut taarseqartuartuupput, imatut sivisuumik sulisanngillat takanani neriuutiginarpoq massakkut atugassat nutaat avatangiisit nutaat atuutilerpata sivisunerusumik sulisinnaanngussasut, avatangiisit nutaat atorlugit, najorlugit, sullivigalugit. Sugisami maanna siulittaasuusoq Nina Møller pissutseqavissumik apersorneqarsinnaanngimmat ukiuni 18-ini siulittaasuusimasoq Ezekias Therkelsen apersorneqarpoq. Tarnikkut katsorsaaviup illutassaa 2027 naanerani atorneqalernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kinguaassiuutitigut pinerluuteqarsimasut katsorsarneqarnissaannut piukkunnaatillit 70 procentiissaat katsorsarneqarnissaminnut Kalaallit Nunaanni Pinerluttunut Isumaginnittoqarfiup neqeroorutaa 2022-miit maannamut akuersaarlugu ingerlassimalerpaat. Maannamullu angusat pitsaasut Kalaallit Nunaanni Pinerluttunut Isumaginnittoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarput. Kinguaassiuutitigummi atornerluinermi eqqugaasut ikilisinneqarput aammali pinerluuteqarsimasut sulisullu eqqartuisinnaalerlutik. Suliniutip Klinik Killiliisap katsorsaanissamik neqeroorutaanik pinerluuteqarsimasut atuinerat pinerluuteqarsimasunut sulisunut aammami inuiaqatigiinnut tamakkiisumik pingaaruteqarluinnartoq Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi pisortaq Christian Højgaard oqarpoq. Ukioq manna oktoberip aallaqqaataa tikillugu pinerluuteqarsimasut 32 katsorsarneqarnissamut piukkunnaatillit akornanni pinerluuteqarsimasut 23 katsorsarneqarnissamik neqeroorummik atuipput. Maani Københavnimi Christiansborgip silataani ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Danmarkimi kommunit kalaallit angajoqqaat meeraasa allamut inissinneqaratarsinnaanerannik suliaqarnermi nalileriaaseq FKU kalaallinut atorneqartarnerat unitsinneqarnissaa piumasaralugu akerliussutsimik takutitsipput. Kalaallit Københavnimi Christiansborgip eqqaani akerliussutsimik takutitsiniarlutik marlunngormat nalunaaqutaq sisamanngortoq katersuupput peqatigiiffiup Mapip tamanna hashtag FKU unitsilli qulequtaralugu aaqqissugarivaa. Novembarip 21-ani aamma akerliussutsimik takutitsipput. Akerliussutsimik takutitsinerput atatiinnarusupparput aammalu angusaqarnissatta tungaanut atatiinnarusupparput. Pissutigalugu ukua angajoqqaanut misissuutit aammalu meeqqanut misissuutit kalaallinut tulluarsagaanngitsut pingaaruteqarluinnarpoq piaartumik unitsinneqarnissaat. Kalaallit meerartaat Danmarkimi najugallit 5,6 procentii angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut Danmarkimi atugarissaarneq pillugu Ilisimatusarfiup VIVEp nalunaarusiaani 2022-mi saqqummersinneqartumi allaqqavoq. Danskit meerartaannut sanilliutissagaanni taakkunannga procenti ataaseq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuupput. Akerliussutsimik takutitsinermi peqataasut Danmarkimi kalaallinut atugassarititaasut Danmarkimi innuttaasunut tusartikkusuppaat. Qallunaat amerlasuut nalunaramik qanoq taama amerlanerutiginersut taamaattumik qallunaat tamarmik paasiniassammassuk taamatut malersugaanerat kalaallit. Uanga isumara malillugu pingaaruteqartorujussuuvoq, isumarput ersiutillugu. oqartarlutalu ajortoqaruni. Qanormi allatut paasineqarsinnaassuaa uagutsinnut ajortoq. Danmarkimi kommunit nalileeriaasaat FKU kalaallinut tulluanngitsuuneranik nalilerneqareeraluartoq suli atuutinneqarnera Aviap pissusissamisoorsorinngilaa. Ajorpoq, ajorluinnarpoq. Folketingiminngaanniit inatsit ataatsimiissutigisariaqarpoq tuaviullugulu. Meeqqat taama mikitigisut anaanaminniit peersimagut tiimialunnguilluunniit ajoqutaavoq meeqqat peroriartorneranut. Mapip siulittaasua allannguutissanik siunnersuuteqarpoq. Piaartumik nunap inoqqaavinut tulluarsakkanik nunanut allanut ujaartuinianngikkunik atorsinnaasut soorlu Canadami aammalu saamit atortagaanni taava isumaqarpugut tamakkuninnga ujaartuisinnaanngikkunik qanoq suleriaaseqarnersut kalaallinut atuuttut taakkua tamaani Danmarkimiittut unitsinneqartariaqarput immaqaluunniit taarserneqartariaqarput kalaallinut tulluarsakkanik. Kalaalerpassuit psykologit atorluarneqarsinnaagaluarput. Danmarkimi kommunit angajoqqaanut nalileeriaasaat FKU kalaallinut atorneqartarnerata unitsinneqarnissaa piumasaralugu Danmarkimi, nunatsinni, Islandimi Savalimmiunilu ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Juulliaqqamut ullut 13-iinnanngorput. Qanorullu naammassinerata kingorna Aani Andersen Jensenimit silamut ilimasaarut saqqummiunneqariarpat nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit unnuk naajusallugu juullerpalaartuni KNR aallakaatitsissaaq. Siullertut aallakaatinneqassalluni siorna Ole Pihl Petersenip Sisimiut TV-aniit aallakaatitassiaa Vicky ammartagalioqatigalugu aallakaatinneqassalluni. Kiisalu qulingiluat qeqqaniit Svend Møllerip 1986-imi aallakaatitassiaa tussiutit juullisiutit aallakaatinneqassaaq. Tassalu Qanorooq, aqagu tutsiuteqissaagut, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.